Kok baca cerita dosa kun sana dan kecil mana kun sana sadang aden sing kuat sana banyak je dosa dan sana lulus sempurna dan sana sadang kagamu kadang sana sembayang bantu ayam kadibatan dua dan baru angenge caya kadang sembayang tindak tapi awak indak lu boleh manjat seorang kodo siapa tu itu nak bulia tu sana awak punya dosa lo inyo dosa-dosanya lo manga urang lo pasabui dosa urang ijan sok suci ijan sok barasia wa sadang aden se mode kwa magi-agi video kun sana mode kwa dosa dia banyak je lah mode sembayang mantu ayam kadibatan dua ngenge ayam banyak je dosa urang kwa di dunia kun sana jadi nak perlu wak mapun urang do ini paja tu gitu dosa urang kau sabui awak sementara awak seakan-akan wak nak berdosa wak barasia indak perlu tu dun sana urus lah dosa surang kok nak kamangai biarlah cuma awak magi saran yang elok nak aduh tapi jadi sabui dosa urang awak ndak lah dosa bantu sok suci sok barasia tu nak buliah do sadang aden sebanyak dosa dan mode itu jangan diubar tu sana yo